Sãama fãa gilli illa al-islam, rɩla lislaoongã yentẽ. Yẽ bala na n kell nabiyaamã yeela woto wa ya nabi sãm leb yel tõnd wã wa yuhliku llahu fi zamanihi, Wẽnnaam na leb halkame a Isa wakatẽ wã almasiha dajjal. Almasih dajjal yaa pʋ-yags, ya Wẽnnaam bɛɛ, ya nin-sõng, ya nin-fẽooga. Nabiyaamã yetɩ a Isa na wa koa t'a Isa me sẽn na n koa wã na yaal halgɔ. B yeelame t'a Isa na n ba walame ne t'a Isa saa ne a yaa ne a Maajooje a saala bãmba t'a yimã wã na n bao masihu dajjale. B weela sãn ne wã a wa n tog n kʋrg Palestine tẽng sẽn kolg Baitul Makdis tɩ boond tɩ Baabu la Dud, Baabu la Dud, Baabu la Dud. Rẽnd yaa rag no-kãngã la a na tẽngã tɩ yaa tẽng sẽn be n kolg Baitul Makdis la yaa Palestine tẽngã. Nabi Isa na n gõome n tog n yɛka tɩ b yek t'a pui yã sẽn get taaba. Nabiyaam yeele t'a nabi fa iza ra'ahu aduwullah, Wẽnnaam bɛ wã ya masihu dajjal, a sã n yaa nabiyaamã Isa zaaba kama yazubu lmilhu fi lma, a na n bʋʋgame tɩ ya wa sẽn na n dɩk yam n ning kom-pɔgta bʋʋg to-to. Tɩ nabiyaam yeele a nabi Isa sã n kell n basa la a zaaba, a ra na n kellame n bʋʋg tʋg n sa gil tẽma la Wẽnnaam pa tɩ wote. Wẽnnaam datame tɩ nabi Isa baasa ne yẽ meng nugu fa yaqtuluhu llahu ala yadi Isa, tɩ Wẽnnaam na n koa nabi Isa. Tɩ nabi Isa tara kãnde tɩ bõnd hɩdba, a tara kãnog tɩ yaa kãn-bid woto n zãada nugu t'a sɩng boogre, tɩ nabi Isa korg ne kãndã mosã n kell n kõsa n baase t'a zɩɩmã na n bola kãnda, tɩ nabi Isa tall zɩɩm kãng mosã lebg n tɩ wĩng lislaambã kaset yĩnga tɩ yẽ koaadame na yẽnda nebã bãng t'a yaa pʋ-yagsã ne a sẽn t'a yaa Wẽnda. A sãn da yaa Wẽnde pa kʋʋda ye, la nebã bãng t'a yagda zĩri. Rẽ poorẽ mosã nabiyaam yeelame nabi Isa kiime, ay subhanallah, a bõndo a masiu dajjal kii woto a halka yẽ sũnga. Rẽ poorẽ t'a kaol amanatu, nabiyaam tɩ basem yãmã na n lebg n waame la pɛ wa wɛ. Tõnd n yẽeda sõm rũndã pa n paama tõnd fãa n naag taab ne zãma zẽngã dũni wã fãa n naag taab n baood soab n pa tõe n yãa wã ya wẽn kɩta ka be tõnd na paama vẽenem ka wa a wat kãngã takawl amana basem yãmã na n lebg n waame ala ad tẽn-gãngã poor zugu. Bõe yĩnga ba nabi Isa wa n tẽega tɩrg bʋʋda wɛɛngẽ, a bʋʋdame n tẽ tɩrga wẽgda saa ned pa tɩ wẽga to ye, bala pouvoir fãa lebga lislaambã so, lislaambã sẽn so pouvoir mensa tɛka fãa wẽg ned pa tɩ wẽga to wɛ. Fo na tũ ya wẽge, fo sã n wẽg wẽgd bʋʋdo la b na n kao fo zugu n sõm n tʋmda b tʋmda sã n yaa b na kɩt f loog laasre tɩ f reng taoore, sã n yaa b na bool fõn kup f nuga tɩ y waag ne f la fo taaba tɩ b maande fo sẽn wa ne yel ninga wã yẽla b na n tʋm fo. Ned pa na n dɛɛ tɩ arzɛk n lebg n paam n tog n gãe gõe, ned pa na yãka to yõor la a kẽ prison lebg wa yĩng gẽnda yẽ fãa pa tʋmde. Fo sẽn wa ne wẽng ninga f na n yaa résultat wa tẽ tɩbga sã n wa tɩ wẽg taabã sã yaa basem yam waamo. Rẽd basem yamã waangã sababa yaa tẽ tɩdga la wẽgda saabo wa ne basem yam tɩ Wẽnnaam nabiyaam yeel mosã basem yamã na lebg wa tẽngã poor zugu kɩ ra basem yamã sẽn na n wa dɛ. Tõnd sẽn da dat basem yam ninga meng pa ta sẽn na n togs hadiisã pʋgẽ. Tõnd n yẽegda soaba menga, tõnd ãdem-biisã vɩɩm ne taab ne laafɩ n da wẽg taaba, n da kʋ taaba, n da wɩdem taab zɩɩm la d ra sãam taab yʋya n da saad n dat n so taab ko-tʋʋlga yẽ rã wã. Tõnd na dat n bãng n paama pa tõnd paam tɩ bõe-yẽsã ne tõnd naag taab n vʋɩ tɩ yel ka be pa yẽla tõnd dat ye bõe-yẽsã wen be yoogã tɩ tõnd be ka tõnd menga wenda yɩ bõe yẽs bal n tɩ taab la tʋm taab lim-lim. Nabiyaamã basem yãmã sã n wa hatta tarta al usudu maa al ibil, a yet yogmã wã a ne bõe-yẽsã b na wa naaga taab n giir n wãbd yamdo yogmã ne bõe-yẽs na n kalma taab woto a ned fãa b ra yam tɩ b tees ne taab ned baa y pa baooda to ge bõe-yẽnga sẽn na wa kẽg yogem n pa baood yogem ne. Tɩ nabiyaamã yeele pa tɩ koto dɛ wannimaaru maa albakar, yãmb na yã arsa a me la sẽn tɩ yẽme ya mosiiba la yẽ me pa yaa bõe-yẽ yaoobe arsa a ne niisã bãmb na naaga taab n wãbd yam ne taaba n be weoogã pʋgre tɩ yel meng ka be. Nabiyaamã yeele wa zi'aru maa alganam, soaasa yãmb na yã yẽ ne piisa tɩ b naag taab n kẽnda n daag ne taab tɩ yel meng ka ye soaas ne mosiiba ned n pa rɩgda bũmb n gũnuga rẽnd lame tɩ f sũur wa sãama soaas mengã pa na n yã tɩg la a pa baoode. Wa yal'abu sibyanu, nabiyaam tɩ kom-bõonegã na n wa reemdame bihl hayat ne wa wiisa fo na n yaa mikd tari waafã tɩ yãs n deem ne waafã tɩ waafa ka na nana bũmb dɛ la tadurruhum, a yet waafa ka na n nama kõmba ye fa yankusu arbaina sana, tɩ nabiisã na n zĩnda tẽngã wã n boor zug yʋʋm 40 koẽ waa tɛk yã wa zug kɔa ka me ya goam zĩiga la tõnd sẽn data pa bee kɩtame tɩ d pa na n yala goambe sũmma rẽ poore yutawaffa, b na n dɛɛga yõora wa yusalla alayhi lmuslimun, lislaambã na n yãlsa a poorẽ n pʋʋsa wilgame pa na n kii bas lislaambã tɩ pʋʋsa wa lislaangã sẽn pʋʋsd kũum to-to n dɩka tog n solge nabiisã yella saaka. Rẽ yaa dikãngã yaa hadis n wa t'a Imam Ahmad n yiisa bi isnad al hasan ne sanad sẽn malge. Nabi Isa yeela ya woto rẽnd kɩtame tɩ b yetɩ wakat kãngã mosã bagem yamã na n lebg n wa tẽn-gãng poor zugu dũniyã wã sã kolg yikri hal yẽ wame n kõ vẽenem tɩ nabiyaamã tɩ b na n wa pẽ pesga yembre tɩ pesga biismã a na n seka zagã sẽn tõe n ta zagsã yopoe b na n wa pẽ yogemde yogem yɛng seka sã n tõre tẽn tõr naag taab n yogemda biism pa sat ye wẽnnaam mengã na wa ne dũni woto la balame tɩ technologie wame sẽn kẽnda a na wa yãlsame buuda ra fabrikra sɩlsa mobile wã fãa na wa le saam tɩ dũni wã lebg n wa waasda tɩ to ninga sãn pa kãn la sʋʋga aya technologie wa saam wẽn meng n na n yĩms nebã a bãngrã la wẽnnaam kɩ tɩ nebã basa nebã pa le tar bãngrã to ye yɛla na lebg n waa wa wẽnd sẽn da naan yɛla t'a yaa ala sã ninga wã yãmb sã na n tʋg n teege bɛɛb n zabe sãn pa sʋʋla kãnde la kud fũugu buudã kai sɩla kai baa ye ka be lislaangã na wa lebga dũni wã gill le sooge wẽnd wakat kãnga lislaangã wa teega ya lislaamã ne yahudamã na wa teega taaba tɩ yahuda yen kẽngã tog n gũnga meng ne kugri tɩ kugrã ye lislaamã yaa muslim yaa ko lislaamã wa tara mam poorẽ ka wa ges yel t'a be ka yã wã watame dũni wã na n yirg n wa rẽn-kãngã fãa a wẽnnaam maan d gũnu rẽnda d basda beemã wɩsga tɩ yɛla wẽnd sakr poorẽ fãa yen-goma fãa yaa sẽn na n yɩ kɔa rẽnd nabi Isa yeela ya woto rẽnd ne ninga sã n pa kõ sɩda a nabi Isa na n sigame nabi Isa na n sigame dũni sã n kolg bɩa na n sigame a sã n sigme a na n pʋga Mohamad poorẽ dãmbẽ wã hal n teege yẽ meng na lebg wa defãn lislaangã la defãn lislaamba hal tɩ neb meng na n sak ne neb meng na n kɩɩs ne rẽnga Isa sigba ya dũni k tagsmã rãmba tɩ yaa lislaoongã pʋgẽ loɛɛga lislaambã segd n loe woto lislaam sã n loe tɩ nabi Isa pa na n sigi maa lislaam sã n loe tɩ nabi Isa kiime a soab wa ne loɛ dĩinã pʋga bãngrã sẽn yõsg ne bãngdba la a leb yõsg ne bũmb ning b sẽn mi dĩinã pʋga bɩ darura rel wẽnnaam maan d fãa segl sõngo rel rũndã kãngã na n yãlsa ka tɩ wẽnnaam sã n gʋd n taase aya rẽ na n kell sãagame a ne yahud dãmba zog wẽemse la sɩf wẽemã kõ woto reb sẽn tare rel wẽnnaam sẽn wa n bʋtɩ tɩ bãng zĩ ning n tʋg tɩ zemse d kõt wẽnnaam tɩ wẽnnaam kõt fãa yel sõmde d wa yẽsg zĩ ning d kõta wẽnnaam tɩ wẽnnaam yaafd fãa wẽnna leb n gũd fãa gil kɛpɩ leb n taas ne a yopoe sẽn wat ne laafɩ la sũ-noog yɛsa leb n kõta wẽnnaam n kõt d zamaana wẽnna gãneg Burkina Faso laafɩ wẽnna gãneg tẽngã bãane kõta wẽnnaam n kõt tẽng taoor dãmba tɩ wẽnna tẽega b tɩrga wẽnna kõb yam yãk sõngo wẽnna maana b gũudum ned wa ned sẽn dat zamaana ne neere la zu-noog d kõt wẽnnaam tɩ wẽnna maana soab segl sõngo wẽnna tɛɛla a neerã baoobã pʋgẽ ned wa ned sẽn wa dat zamaana me ne wẽnga d kõt wẽnnaam tɩ wẽnna ning yẽme sẽn ning sẽn sõm ne t'a yĩm zamaana yelle. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.